بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الأمر بأداء الأمانة. قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وغيرهما من الآيات. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawro kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗoo, dambugal wattungal 25ɓal e ɗee dambuɗe, ɗee defte ɗoo biire fuɗɗaa. Wi'ingal babul amri bi ada'il amanati, dambugal yamirgol tottirgol hoolaare, tottugol hoolaare nden, jonnutugol hoolaare nden. Hoolaare ko ko yaaji, no mofti fayda ngurndan neɗɗo ɗan fuu. Hoolaare ko on tigi kalifu. Kalifu, imma hara ko Alla halfini jiyaaɗo on, maa hara ko jiyaaɓe ɓen halfini jiyaaɗo on. Kalifu ko Alla halfini en kon, ko hoolaare, ɗun ko dewe ɗen fuu. Ko yamiri en yo en waɗu kon fop, laaɓal ngal, julde nden, korka kan, hajju ngun, haa ka hattoyi ko hoolaare. Ko o haɗi en kon, wota en waɗu. O toŋani en kon, o harmini. Wujjugol, jeenugol, yargol beere, ɲaamugol riba, ɲo'ugol yimɓe ɓen, tooɲugol, ɗun ɗoo kadi ko hoolaare. Ko jiyaaɓe ɓen halfinta jiyaaɗo kon, ko imma hara ko jawdi, maa hara ko gunndoo, ɗun non kadi ko hoolaare. Si goɗɗo jonnii ma jawdi, kalifu, ɗun ɗoo mi halfinii ma, haa tuma mi aranoyi wo, ten hoolaare ɗon wota on tigi bonnude dey. Halfinii ma gunndoo, o wi'i ɗun ɗoo, he, ko beru men non, ta o nantoy ɗun nokku goo dey. Ɗiɗo hoolaareeji, hiɗi ɗuuɗi, haray si on tigi hoolaama, o halfinaama goɗɗun e ɗun ɗoo, ko yo wattan yila, o reena, o ayna, o hiwa, hara ɗun bonaali. Ngal dambugal ɗon, wallifiiɗo on woni e addande en dalilji ko hollata wonde haray ɗun ɗoo no farli neɗɗo on yo hiwu hoolaare nden wota o bonnu nde. Tuma jon hoolaare nden ƴanti o, hara ko yo jonnu, hara alhaali anndaali ka nde hoolaare woniri few, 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 sakko o naɓa ton junngo. Allahu subhanahu wa ta'ala o daali ɗoo, "Inna Allaha", tabitii wonde Alla on, "ya'murukum", himo yamira on. Ko jokkondir fi'lu mudaari. Himo yamira on, ɲande wo, "an tu'addul amaanaati", nde tottirton hoolaareeji ɗin, "ilaa ahlihaa", ka yimɓe majji on. Mo halfinii ma, ko halfinaɗaa kon ko hoolaare, ko hombo woni yimɓe on nden hoolaare ɗon? Ko halfinɗo ma on. Si a yamiraama waɗu huunde, a wi'i awa. Haray ko yaa waɗu. Haray ko hombo woni yimɓe nden hoolaare ɗon? Ko yamirɗo ma on. Si a haldidaama, hunnugol ndin aadi ɗon ko hoolaare. Ko hombo jeyi nden hoolaare ɗon? Ko mo aaduɗaa, mo ƴettanɗaa aadi on, mo ƴettanɗaa engagement on. Goɗɗo inni gollanan ɗum ɗo'o, mi sooda. Gollanan ɗum ɗo, mi yoɓe hasaaba kaari. Ihin naɓanan ɗum ɗo, jonnanaa mi kaari. Ihin maranan ɗum ɗo, ko hoolaare. Ɗum ɗo no haana reeneede. Ko honɗum waɗi? Neɗɗo haajuuji makko ɗin no yowiti e yimɓe luttuɓe ɓen. Gooto gaynanta hoore mun, ka fuɗɗi haa ka hatti. Piiji ɗin fow ko hatonjiɗaa kon, ko an gollanta hoore ma. O'o. Sa hatonjini e baafal, ko bee yaha goɗɗo goo moƴƴande baafal ngal. Sa hatonjini e darnugol suudu, maa asanegol ngayka, maa moƴƴinanegol vitre, maa suuɗanegol baafe. Bee piiji goo, hay si ɗa waawi waɗde piiji goo, kono piiji goo ko goɗɗo waɗante ɗi. Si e piiji ko hatonjinɗaa kon fof ko dunkitortaa kon kadi a waawataa soodugol foppu jogo. Goɗɗum goo ko bee ƴettoya e juuɗe woɓɓe. Si tawii non hoolaare nden alaa, ngurndan ɗan ɓittay. Waɗi a hatonjinay kon e junngo goɗɗo yahana o inna, o woye ɗo menen arɓe ɗo ɓen fof, si ɓe ƴettii ɓe artirtaa. Ɓe men halfinta ɓen fof, si men halfini ɓe men hettataa. Ndi haray ko gastaa ko e ɓaawo mun kon jooni welaa heɓude hannde kadi, wonay sonja. Ko ɗum waɗi sariya on no sattini moƴƴi non fii bonnugol hoolaare nden. Alla no yamira on yo jonnitu hoolaare nden ka yimɓe mun ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i kadi e aaya goɗɗo goo, "Inna no menen aradna al amanata, men weeɓitii nde hoolaare. Ala samawati, e hoore asamaa'uuji ɗin, wal ardi, e leyɗeele ɗen, wal jibaali, e pelle ɗen. Men weeɓiti hoolaare nden, men hino hoolaare nden. Mo hunni hoolaare nden, hino aljanna on, ko aljanna on woni njoddi ndin. Si on tigi bonni hoolaare nden, hino yiite ngen, ko ɗon o yaata." Ɗum weeɓitana asamaa'uuji ɗin e leyɗeele ɗen e pelle ɗen. Fa abayna an yahmilnaha. Kono ɗi jaɓaali ronnditagol hoolaare nden, ɗi huli. Wa ashfaqna minha, ɗi huli, ɗi jooti, ɗi maapi, ɗi aani fii nde hoolaare, ta nde bonir ɗi. Fii kala njoddi ndin no tiiɗi, kono ɓay lette ɗen no wuli. Ɗi inni moodi ɗo Alla, ɗum ɗo men muññike. Wa hamalaha al insanu, neɗɗo kañum ƴetti ɗum ronndi, mi naɓay. Neɗɗo no yiɗi intérêt, ka intérêt wonno ɓay tun hino aljanna on, intérêt wingin no njanndi. Alaa e ndaarde tana fii nde hoolaare. Neɗɗo wi, menen men, min mi ƴettay. Innahu, no kanko neɗɗo, kaana, o woni, zaluman, ko heewɗo tooñugol, jahulan, ko heewɗo majjugol kadi. O anndaa tanaaji ko woni nder ton kon. No yewta haalaaji buy fii nden hoolaare ɗon nde Alla weeɓitannoo ɗi asamaa'uuji e leyɗeele e pelle. Ko honɗum woni ɗum? Woɓɓe wi'i ko laaɓal ngal, woɓɓe wi'i ko julde nden, woɓɓe inni ko kalifuuji ɗin, woɓɓe inni, ani mo bee wowli no faamiri non, kono ka raɓɓiɗi ɗon, ɗin ɗon fof no naati nder ton. Kala ko wi'etee hoolaare kon, fof no naati nder ɗon, waɗu, waɗanan mi yoɓe, himmankanan, ɗum ɗon fof no naati nder ton, e dewe luttuɗe ɗen. Kono kanji ɗiɗo asamaawuji e leyɗeele ɗen e pelle ɗen jaɓaano. Neɗɗo on non ƴetti, woni ko waɗi neɗɗo ko kanko woni halfinaaɗo, kanko woni responsable leydi ndin ɗo, kanko woni waɗaaɗo taklif. Innaama waɗu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, men waɗante ɗum ɗo. Kanko hasboytee. Waɗi darngal ngal, sabu darngal ngal ko yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, ko ɗum ɗon woni principal fii yo darngal ngal daro. Waɗi ko jiiɓondiri kon hakkunde ɗum ɗo e haqqeeji, e bonnugol hoolaareeji, ɗum no hatonjini e jitteede. Si tawi luttirii ni, haray moƴƴa. Nunɗal Alla ngal jaɓataa ɗum luttira ni. E aayeeje bus arɗe ko yowndiri e ɗum ɗo, fii yo neɗɗo on yo jonnutu hoolaare si tawii o hoolaama. Amma ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo maakani en ɗoo, o hadis ɗoo, kanko watti hadisaaji 199, bi deftere nden fuɗɗaa. Ko Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu woni ko fillii mo, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Alla on o maaki, ayatul munafiqi thalathun. Maande naafiqi, maande naafiqiijo on ko maandeeji tati. Ko naafiqiijo annditirtee wonde, he, a anndi o ko naafiqiijo. Ɓay yimɓe ɓen ka nanndugol, hiɓe nannda. Tawa yeeso ngon no nanndi, couleur on no nanndi, ɓe fota jukki, ɓe fota cembe. Ko honno anndirtee no oɗa ko naafiqiijo, oɗa na naafiqiijo? E hino maandeeji ɗin ɗoo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o sappanike en ɗi ɗoo. O maaki, maande naafiqi on ko tati. Aranun ɗun, idha haddatha kadhaba. Si o yewti, o fenay. E nder yewtere makko nden, o fenoray ton, o wattoray fenaande. Ko woni fenaande? Ko ko luutondiri, ko khabaru luutondirɗo e ko waɗi kon. Mo wowli, tawi ko o wowli kon e ko waɗi kon no seedi, haray woni fenaande. Ɓe wi'i, "Alhaqqu ma sadafa alwaqi'a, aw ma tabaqa alwaqi'a." Ko woni goonga, ko ko feppondiri e ko waɗi kon, fillora no waɗiri non. Ko woni fenaande ko aksu muɗum. Si tawi neɗɗo e nder yewtere makko nden o fenay, haray ɗum ɗon woni maande anndinde yimɓe ɓen wonde oo ɗoo ko naafiqiijo. Allahu akbar. Subhanallah. Wa idha wa'ada akhlafa. Si o fodi, o lundo. O inna mi waɗay huunde kaari. O salo waɗde. Tawa na nganto kadi, ngo tawata feere alaa. Wonde neɗɗo foda, koddori e Alla, lombo hakkunde makko e hunnugol fodaari ndin, tawa o waawataa hunnude. O foda okkay, hewta fewndo ka okkata ɗon, tawa jawdi makko ndin perdiino. Ɗum ɗon alaa ko waawi. O foda, o yahay nokku kaari. Hewtoygol ɗum tawa mo nawni waali. Ɗum alaa ko tawata feere alaa ko on tigi nanngitirtaake. Kono tawa ko on tigi foti ko himo waawi waɗde, kono imma tun, ah, jooni he, acci aade firta ɗum yandi, intérêt on tigi on ko si on tigi firti, on tigi firta. Ƴetta engagement, firta engagement o. Laaɗo maaki waɗe honɗo e makko ko naafiqiijo non. Tammun ɗum, wa idha tumina khana. Si o hoolaama, o janfoo. Hoolaama, o halfinaama, o janfoo. Si ko poste o halfinaa, poste golle, ɓorde poste ɓurɗo njanɗude on, haa ɓurɗo fanɗude on. Woni ko ka diina, woni ko ka dawla, woni ko ka jokkere enɗan. Postuji administration ɗin, ɓorde président de la République, chef de l'État on, haa hewtoy chef carré on. Ɗiɗo fof ko hoolaareeji. Ka diina, ɓorde wongol secrétaire général des affaires religieuses, haa hewtoy wongol conseiller de mosquée ma goɗɗum ngo poste ɓurɗo fanɗude on, ko responsabilité, ko hoolaare. Ɗiɗo, si tawi on tigi o halfinaama, woni ko jawdi o halfinaa, woni ko poste o halfinaa, si tawi o janfoto ko o halfinaa kon, tawa ɓe inna, "E, awa, naani haldiranoo. Awa, en yii ko en sikkaano. O, ɓe waɗi ko ɓe naa non ɓe wiiranoo fes. No ɗoo ɓe janfike en." Haray on tigi woni naafiqiijo. Yo tugge hondo e makko. Haray maande naafiqiyaagal ngal yaltitii. Way, symptômeji naafiqiyaagal ngal feeñi e makko. Ɗum non, maande naafiqi yaltutugol e goɗɗo no hulɓini ɓuri maande corona yaltutugol e goɗɗo. Muttafaqun alayhi, o hadis no fotta e sellugol muɗum. Fi riwayatin, ari e fillayee goo, o ɓeydoyi kanko Nelaaɗo, "Wa in salla, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun." Oo ɗoo mo tawata goɗɗum e ɗum ɗoo no ton, tawa so o yewti o fenay e nder yewtere makko nden. Ma o fenataa ka yewtere, kono so o fodi, o hunnataa wonde. Maa so o fodii o hunnay, kono so halfinaama, ɗun hettataako wonde. Ɗoo, oo ɗoo maande naafiqiyaagal no e makko, o heɓii geɓal naafiqiyaagal, o heɓii virus naafiqiyaagal. Wa in saama, hay si non o hoorii lewru suumayee ndun fow, o hoorii tenen e alkamisa, o hoorii ayyaamul biid, o hoorii sittu shawwal, o hoorii ko hooretee kon fow, wa salla, o juulii farillaaji, o wattii naafilooji. Wa za'ama, o aaƴike, o nodditike, o wi'i, annahu muslim, wonde ko o julɗo de. Enen ko men julɓe, menen toroo ka men tutta. Hay si ɗun ɗoo fow waɗii, kono haray o heɓii virus naafiqiyaagal, maande naafiqiyaagal ngal heɓike e makko. Yo Allah dandu en wonde naafiqi. Anndi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Naafiqi ɓen ko ka kaal ɓurɗo joltoyde ka yiite, ka ɓuri luggude ton, ko ton ɓe wonoyta. O hadis ɗoo, ɗimmo ɗoo, kanko watti hadisaaji 200 deftere nden fuɗɗaa. Wa an Hudhayfata ibn al-Yaman, ittaama e oo ɗoo Hudhayfa, saahibu sirri Nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma'rifatil munafiqin. Qala, o maaki, haddathana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hadithayni. Nelaaɗo yewtii men yewtereeji ɗiɗi, o maakanii men maakuuji ɗiɗi. Qad ra'aytu ahadahuma, mi yi'ii goɗɗo e majji. Allah wurnii lan haa mi yi'ii goɗɗo e majji ko o maakannoo men kon. Mi yi'ii, yi'iri ɗe gite an ɗoo. Wa ana antadhirul akhara, min miɗo habbii ɗimmun ɗun, ɓay ko Nelaaɗo maakata kon ko goonga. Goɗɗun mi yi'ii, lutti gootun kun mi yi'aali, miɗo habbii kun, miɗo anndi kun aray, kankun kadi. Honɗun woni ɗun? Hudhayfa. Hudhayfa wi'i, haddathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulubi rijali. O wi'i, Nelaaɗo yewtii men wonde hoolaare nden cippino ka ɓe, nder fondation ɓerɗe worɓe ɓen. Ɓerɗe worɓe, ɓerɗe yimɓe, ka Suwayda, ka nder ɓernde ton, jazr, ka lasli ton, hoolaare cippino woni ton. O wi'i, summa nazala al-Qur'anu, refti non Alqur'aana on cippi. Fa alimu, ɓe anndi, min al-Qur'ani, e Alqur'aana on ɓe janngi, ɓe anndi, ɓe faami. Ɓe huutori. Wa alimu mina sunnati, ɓe anndi kadi sunna on, ɓe janngi, ɓe faami sunna, ɓe huutori. Nde maakanno men ɗun, o wi'i ɗun mi yi'i. Summa haddathana an raf'il amanati, refti o yewti men kadi fii townitegol hoolaare, hoolaare nden ittegol. Iwa fes fayda tawa a lutta. Faqala, o maaki fii wonde hoolaare ɲande goo iway, o maaki, yanamu rajulu, gorko no ɗaanoyoo, an nawmata, ɗoyngol ngol. O ɗaanoo ɗoyngol juutungol, fa tuqbadul amanatu min qalbihi, hoolaare nden tamee ka ɓernde makko ittee. Tamee ɗoo maanaa yuzalu, ittee. Fa yadallu atharuha, e lutta ɗon, heddoo ɗon, wona ɗon batte hoolaare nden. Iwi kono batte mun gokkun no lutti ton seeɗa, ɗaɗoy koy no ton gokkun. O wi misla al waqti, wano toɓɓere ɓaleere ni, maa wano puƴun ni, lutti gokku tun ni. Summa yanamu nawmata, o ɗaano kadi ɗoyngol goo, fa tuqbadul amanatu min qalbihi, o wi, o ɗaano ɗoyngol goo, hoolaare nden tamee ittee ka ɓernde makko, fa yadallu atharuha, kono lutta ɗon kadi fayin batte hoolaare nden, mislu athri al majli, wano batte fuyre, maa batte, on no wiyetee, si tawii goɗɗo golli haa junngo ngon ɗoo ko watta boowolle kon. Boowolle, wootere ko honno wiyetee? Woowolde. Boowolleere, woowolde. Batte woowolde woni majil. O wi'i ka jamrin no wa'i wano hara leggal yiite maa ƴulɓere yiite, dahrajtahu, ngal guusuɗaa ɗum, على رجلك, e koyngal maa, فنفط, waɗi faandu, فتراه, a yi'ay ɗum ɗo منتبرا, no ƴuufi, no pompi, وليس فيه شيء, kono hay huunde alaa ton. O addi misal, wonde huunde no, si iwii, ko heewi kon batte mum on luttay ɗon taw seeɗa, on batte ɗon kadi ko seeɗa seeɗa iwirta haa lannoya few. O waɗi ɗo misal ngal wonde no wayi wano wowolde maa faandu. Faandu ƴuufay, wonde ƴuufay, sikka no ton, kono sa tufi, tawa no wawi balore, tawa fuy alaa nder ton. Ɗum woni maana neɗɗo wondunooɗo e hoolaare. Jaka hoolaare nden iwiino, yimɓe annda. No arda tun jawle no halfina. No halfina. Oya tawa hay fus ina, o dogidi e jawdi maɓɓe ndin. Ani jaka hari hoolaare no ƴuufi no anndi. Yimɓe annda jaka tamanooma, ittanooma. Lutti paali ngin tun. Jaka fus alaa nder ton. Ko non wayi. O wi'i ɗum ɗo, ko ɗum ɗo Nelaaɗo maakani men ɗum ɗo. O wi'i, "ثم أخذ حصاة." Refti Nelaaɗo ƴetti kaaƴun. "فدحرجها," o talli kaaƴun kun, "على رجله," ka koyngal makko. Ko, ani o wi'i, no waawi sa ƴetti leggal yiite, a guusi e koyngal ma, ɗum waɗi faandu, ƴuufi, kono fuy alaa nder ton. Fii waɗangol ɓe ɗum ɗo misal, o ƴetti kaaƴun o waɗi ni ka koyngal makko. O wi'i hara ko ni on tigi waɗiri. O wi'i si ɗum aroyi, "فيصبح الناس," yimɓe ɓen wontoya, "يتبايعون," hiɓe yeeyondira hakkunde maɓɓe, ɓeeɗa yeeya, ɓeeɗa ɓe sooda, ɓen non kadi yeeya, ɓeeɗa ɓe sooda. "فلا يكاد," embata, "أحد," hay gooto e maɓɓe, "يؤدي," himo totta, "الأمانة," hoolaare nden e nder yeeyondirgol ngol maa soodugol ngol. O wi'i, "حتى يقال," haa wi'oyee hakken ko tawata jooni hoolaaɓe ɓen no fanɗi, wi'ee, "إن في بني فلان," ha no e leñol kaariwol, suudu kaariiru, no toon "رجلا," gorko, "أمينا," hoolaaɗo. Ah, ɓen ɗon, iɓe mari ɗo kaari. On ɗon ko hoolaaɗo on. Sa huwondiray e ɓen ɗon, on haray ko kaari ɗo. Ko on ɗon tun ɓe mari. Tawa suudu fow, leñol fow, wi'ee, tawa ko e suɓiyaani ko yo lime, ko hoolaaɓe ɓen nder to. Inne kaari ɗo, on ɗon ko hoolaaɗo. "حتى يقال," haa wi'ane, "للرجل," wonande gorko, o wi'e, "ما أجلده," e on no kelɗi, jalad. Ko jogagol doole, ko tiiɗugol ka ɓernde, tiiɗa ka ɓanndu. "ما أظرفه," e on no laba. "ما أعقله," e emba on no mari hakkille. Kono "وما في قلبه," alaa ka ɓernde makko, "مثقال حبة من خردل," embere gabbun foññe colli, "من إيمان," immorde e gomɗinal. Fus. Tawa e on no kelɗi, e on no laba, e on no moƴƴi, e on no jogi hakkille. Hee! Kono ko wi'etee kon hoolaare. Ko wi'etee kon hoolaare alaa e makko hay fus, ɗun ɗon kan alaa ton few. Maanaa hoolaare nden e gomɗinal ngal, kanji ɗiɗi ko ɗi gootu. Laaɗo maakino, gomɗinal e hoolaare no hiɓɓindira, si kuma ittaama, haray kuma alaa. Maanaa aroyay tawa neɗɗo cenɗe ɗen buy ka ndaarirɗaa mo tawa himo kelɗi. Haa lutta ka liimaanu. Haa lutta ka hoolaare. Kanko Hudayfa o wi'i, "وقد أتى علي زمان," arii e an zaman, mi wonno e zamaanu goo, "وما أبالي," haccitande an alaa, mi wondaaka, "أيكم بايعت," ko hombo e mooɗon mi yeeyondiri. Si on tigi wowlii, mi jonnay tun, mi termataa, mi tefataa, mi yeynataa. Fow mi anndi, fow hoolaare nden no woodi. "لئن كان مسلما," Si tawii oo mo mi yeeyondirɗo ko julɗo, si tawii mi faljii maa o faljii, la yaruddannahu alayya diinuhu, artiranay lan haqqe an on e juuɗe makko, diina makko kan. So yahi o limoyi, o tawi jaka ko mi jonni mo kon no ɓurti, diina makko kan jaɓataa o ƴetta ɗun o ɲaama. Diina makko ene nattu. Si tawoyi ko, yani, ko jonnimmi kon ellano e muuɗum, o anndoyi, ko kanko tigi arata ɗaɓɓitammi, ina, "Hey, ko mi yeeyno ma ɗoo ko jaka ellano e mun nani." Diina makko kan jaɓataa o janfoomi. Ka raɓɓiɗi ɗon. Wala in kana nasraniyan, si tawii le kadi ko annasaaraajo, aw yahudiyan, maa ko alyahuudaajo mi yeeyondiri, la yaruddannahu alayya, artiranay lan haqqe an on, saa'ihi, laamiiɗo mo on, lanɗo makko on, on ɗon mi hettiray haqqe an on à travers laamiiɗo mo on. Ko ɗum waɗi mi alaa tefude, mi alaa tampinde hoore an, ene an ko an hombo, ko an onon woni homɓe, ene kono ɗum ɗo wane, mi tefata, mi haajaaka. O wi'i on zamanu arno. O wi'i, "Wa ammal yawm, amma hande ka wonɗen ɗoo," ɗum ko kanko fewndo ɗon ka woni e fillaade ɗon. "Fama kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulanan." O wi'i, "Mi yeeyondirtaa non e mooɗon sinaa kaari e kaari pet." O wi'i, "Arno e zamanu goo, wonɗo woo wonɗo men yeeyondiray. Ko waɗi mi hulaa haqqe an lutti e makko few. Si ko julɗo, diina makko kan jaɓataa haqqe an on lutta e juuɗe makko. Si tawii naa julɗo ko alyahuudiijo maa annasaaraajo, ɓay haray ko e leydi julɓe o woni, e haray ko julɗo laamii mo, lanɗo makko on artiranay lan haqqe an on. Mi maapaaki. Miɗo anndi, si mi tawoy jaka haqqe an on no e juuɗe makko, mi yahi, so o faalaama yeddutugol, laamiiɗo on ɗon inna, "Hee, jonnutu mo haqqe makko on, menen ɗoo tooɲataake." O wi'i, "Kono hannde, haa ɓe mi huwondirta, ɓe mi suɓay ɓe." E Huzayfa, fotno ara fewndo ɗoo. Ndaara kono menen kadi men huwondirde, tawi a huwondira e wonɗo fewndo ɗoo. Allahul musta'an. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol muɗum. Qawluhu, o firi ɗoo konnguɗi sattuɗi wonɗi ka nder hadis ɗin. O wi'i, jazrun bi fathil jimi wa iskani dhalil mu'jamati, jiimu on ko watteɗo masal dow, dha on ko toɓɓaaɗo, ko ra, ko daali toɓɓaaɗo, waɗa kadi kowal. Wa huwa aslu shay'i, ɗum ko lasli huunde. Jazru rijal, jazru qulubi rijali, ka lasli ɓerɗe worɓe ɓen. O wi wal waqtu bi ta'i al musannati, wo waqtu ko toɓɓe ɗiɗi waɗaaɗe dow, min fawqi telen dow, woni al atharul yasir, ko batte mo ɗuuɗa. No ko ɓe inni al waqtu, wano ka lisanu arab, ko ɓe inni yani ko nuqta, ko toɓɓere, ko batte piihun, kono batte on hara ɗuuɗa. Wal majl bi fathil mim wa iskanil jim, mim on ko yo waɗe poccal dow, jim on ko yo waɗe kowal. Wa huwa, o wi, tanattufun fil yadi wa nahwiha min athari amalin wa ghayrihi. O wi ko pompagol, ko pompotoo ka junngo, batte mum lutta ɗon, imma ko sabu golle, ɗum woni wowolde, sabu golle, ma goɗɗum goo, imma hara ko sumu, ma woogondir e nokku goo, ma sabu golle ɗen, ɗum waɗa batte, waɗa faandu. Qawluhu muntabiran, ay murtafi'an, no toowi, no ɓuuti, ma no pompi. Qawluhu sa'ihi, ko faandaa ɗon alwali alayhi, ko wonɗo lanɗo makko on, hooreejo on. Ɗum ɗo Hudhayfa o inni, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewtiima ɗii ɗoo piiji ɗiɗi. O yi'i wonde hoolaare nden nde cippino e ɓerɗe yimɓe ɓen, ɓe janngi Alqur'aana, ɓe gollitiri, tawi yimɓe ɓen no hoolaa. Fewndo ɗon, fayda mo huwondirɗaa o, jam faalaa. O wi'i, Nelaaɗo maakani mo kadi o hoolaare nden iway. Haa tawoya hoolaaɓe ɓen ko yo miijite haa inne he kaari. On ɗon ɗoo, si ko on ɗon halfinaa ɗon, on ɗon haray problème alaa. Hein? O wi'i himo habbi ɗum ɗon. Mo anndi ɗum aray. Wallahi ariino. Hudayfa ɗum ariino. Torike Allah yo Allah waɗa en hoolaaɓe, waɗa en nunɗuɓe, feewuɓe, jonnitooɓe kadi hoolaare nden. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lanndal aranal ngal. Neɗɗo goɗɗo on himo juulude, hara ko farilla. Kono geeƴe ni ma hewti heddi ɗum. O juula haa o timmina, jooni non ka tawi yaggo sakkitagol, ɗum woni nden foola mo ɗum. Jooni non, himo anndi o gayni darɗe ɗen ko ka tawi yagol, o ɗaano ɗon seeɗa. Ɗum o moƴƴa. Kono anndaa ko tawi on o gayni o gaynaali. Haray julde makko nden ɗon ko honno? Haray. Jooni ko o jiɓi ɗon, ko jiɓi ko so o tawike, o tawi on si timmi. Ni, voilà, kono o fuɗɗike, ɗum ɗon mo annda fuɗɗike, kono yo ngo foola mo. Tawi, on ni ɓee ɗoo ko ɓe lanndi kon jooni goɗɗo wano e julde farilla, wi'en wano geeƴe ni, o juula haa ka tayya sakkitiiɗo, o fuɗɗoo tayyaade tun, ɗoykun ara e makko. Wonno ɗum ɗaano ɗon wano seconde, wano ko yonaa minute, o maƴa. Jooni non o jiɓoo ene. Himo anndi kan dow ko ka tayya sakkitiiɗo o woni. Himo anndi kadi o fuɗɗinoke mo. Kono jiɓi ene o timminno mo ka o timminaali mo. Ko honno o watta? Yo o fuɗɗito mo. Yo o fuɗɗito, o tayyo haa o annda gasii fes. On tumaati o salmina, o sujja ɗon sujjudeeje ɗiɗi ka o salmini ɗon. Haray ɗon wartike haa moƴƴi. Naam. Aɗa lanndal ka ɓanngal neɗɗo gooto, o jombi, yani keynan makko. Wano keyniraawo goɗɗo ni, goɗɗo jomba jaarde goɗɗo. Jooni non, on suka ɗon non keyna makko, yani miñiraawo jaaje makko, yani miñiraawo debbo on. On ɗon jomboya non miñan keynan mum kañum kadi. Ɓe okka mo. Kono ko miñan keynan makko, o jombi. Yani ɓiɗɗo miñan keynan makko. Jooni, par exemple, kono ɓee ɗon, min miɗo jogii jaajiraawo. Ɓee ɗoo jomba jaaja am. Jooni non, ɓee ɗon no jogii non miñiraawo gorko. O no jogii jiwo. Jooni non, min ɓe ƴetta non jiwo ɗon, ɓe okkoyammi. Donc, yaha ɗon non haa keynan an non faatoo. Tawa alaa ko rona jaaja am. Sinaa ɓee ɗoo. Haray ngal dewgal ɗon no sella. Maanaa jooni, an a ƴettii ɓiɗɗo maɓɓe on, kamɓe ɓe ƴettoya jaaja ma. Ii, kono hara ko jaaja on adii a ƴettoya. No, ko gooto, ko almuhim, ko gooto. Ani ɓee ɗoo ko lanndi jooni, maanaa jooni neɗɗo mo ƴettuɗaa ɓiɗɗo mum, ƴettuɗaa jiwo mum. Si no sella, ka okkoyaa on jaaja ma neene gooto, baaba gooto. Jooni jaaja ma wonoya ɓeyngu maɓɓe, ɓiɗɗo maɓɓe wona ɓeyngu ma, wonaa non? Si no sella, no sellake. Na huunde alaa ko harta ɗum ɗon. Maanaa, jaaja aaden no ƴettee, yani, esiraaɓe makko no waawi ƴettugol jaaja makko. Kala ɓiɗɗo, esiraaɓe makko no waawi ƴettugol jaaja makko. No dagi, naam. Ñande aussi o riba. Tawi anndi goɗɗo no gollirde riba. E sono jooni, kono min hara ko jogisi mo min waɗde. Julaaɗo ara ñawlo mbuuɗal junngo am. Min haalda. Jonna mo 10 000 dollars. Kono jonnira mo 10 000 francs. 10 000 tono am o. Jooni min haalda ko 10 millions jonnata. Jooni non mi anndi ko ɗum woni golle. Est-ce que on addi ñaametee ko marché to? Hara men waawi menen, mi annda min ñaama ɗum, ɗum woni. Ɓeɗo ko lanndi jooni neɗɗo golliroowo riba, wano ka devise. E maanaa ɓe sensindiray, ɓe nenndindira jonnugol ngol. Jooni goɗɗo ƴettay dollar jonna goɗɗo, hara faranji ɗin ko nden o e artiroyta ɗi. Ɗun ko riba, dagaaki. Sensugol ngol ko ɓe wona junngo e junngo. Si tawii na mbuuɗi gooti, no waawi ɓurdugol. No faran guinéen e dollar no waawi ɓurdugol, kono ko woni ihin ihin. Jooni non, o ɗaa kañun o wowtiriino, o golli ko on riba ɗon. Jooni non, si on addoyi ñaametee ka place, an hiɗa anndi himo gollira non. Yalli haray hino sella ka ñaama on ñaametee ɗon. Si tawii ɗa maapi, ɗa waawi ñaamude. Ko waɗi ko woni e gollude riba kon, wonaa wonde maray fow, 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 fow ko riba. Woɓɓe goo, si wonti no waɗi place, woɓɓe goo aray, adda mbuuɗi, no faalaa si ko soodugol devise, soodugol ɗon, wona junngo e junngo ɗon. Woɓɓe aray, si tawii ko honno wiyetee, ɓe jogii devise on, ɓe yeeyude, ɓe ara ɓe yeeya mo, ɓe waynida ɗon. Ko woɓɓe goo, ɓe woni e waafude. Wonaa ɓe huuwondireede ɓen ton, woɓɓe o waafay ɓe. Bon, kono ko heewi kon arooɓe ɓen soodugol, maa arooɓe yeeyugol ɓen, si ɓe ara ɓe huuwondira ɗon e ɗon. Ka raɓɓiɗi ɗon, haray no himo heɓirde ton ka dagori, himo heɓirde ton kadi ka dagora. Si tawii ko non wayi, si on tino hatonjini e ñaamugol, mo waawi ñaamugol, o anniyo kanko, ko dagii kon tun woni e ñaamude. Yani no fanɗi e wonɓe e ɗaɓɓude mbuuɗi ɓen fewndo ɗoo, ɓe tawata ka fuɗɗi ɗon haa ka hatti ɗon, ko jilɓi alaa ton. Riba alaa ton, fenaande alaa ton, janfa alaa ton, fof 100%. Ɓen ko seeɗaaɓe ni. No fanɗi ɓe tawata kadi 100% koko harmi, ɓe woni e ɗaɓɓirde sina hara ko wonɓe yeeyude beere, hara njulayaagal ngal fof ko beere. Ko ɗum woni hoore manan kun ka fuɗɗi haa ka hatti. Ko heewi kon haray, ɗum ɗaano ɗon, ɗum ɗaano ɗon. Si tawii wi'aama jooni, kala mo jawdi mum jilli ko fanɗi woo ko harmi, ɗum ɗon naa yo meeme few. Fayda kala jonɗo ma innay, mi accanii on. Kono si tawii, ani koko dagii kon no nder ton maa ko ɗum ɓuri ɗuuɗude, ara e maapiri no waawi ƴettugol. Wa billahi tawfiq.